Paia, ia tatou tapuai atu i le Atua. Ia tatou faitaulaga foi i taulaga o le viiga, ma tau atu ma le olioli ana galuega. Seia tatou tatalo ma le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua silisili ese lo matou Tama e faavavau. Le Atua lava lau afio i le lagi ma lenei lalolagi. Ua potopoto lou atunuu i lenei taeao, faafoi atu le viiga ma le faafetai i lau afio. Ae matou te valaau i le auai mai o lou Agaga Paia, ina ia papatisoina ai o matou loto ma o matou agaga, a o matou avatu ai lenei tapuaiga i le ava ma le migao e tatau ai, ina ia iu ai mea uma i le faasilisiliina o lou viiga e faaauau. E lalava le suafa o Iesu ua ole ma matou tatalo atu ai nei. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi mai le Feagaiga Fou, le Evagelia a Luka lona mataupu e 17. Ou te faitauina mai le fuaiupu e 33, seia faagata mai le fuaiupu e 37. Evagelia a Luka lona mataupu e 17, ou te faitauina mai le fuaiupu e 33, seia faagata mai le fuaiupu e 37. Faafofoga maia, o nisi nei o Afioga Paia a lo tatou Alii. O se saili ia saogalemu lona ola, e maumau ai ia te ia. A o se faamaumau ai, e faasaoina e ia. Ou te fai atu ia te outou, o lea lava po, e i le moega e tasi tagata e toalua, e avea le tasi, ae tuua le tasi. E olo faatasi fafine e toalua, e avea le tasi, ae tuua le tasi. E i le vao tagata toalua, e avea le tasi, ae tuua le tasi. Ua latou fai mai ia te ia, ua faapea mai, Le Alii e, po o fea e fai ai? Ua fetalai atu ia te i latou, O le mea o i ai le tino e aofaga i ai aeta. Ia faamanuia mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i nisi o ana Afioga Paia, ma ia tumau atu pea ia te Ia Lona viiga, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Tatalo le faafetai, faatoesega, tuuina atu nisi o tatou manao i le Atua, se i o tatou ifo ma tatalo. Le Atua silisili ese lo matou Atua lava e faavavau. Le Atua o le amataga e oo i le gataaga. Le Atua mai le vavau e oo i le faavavau. Le Atua agalelei ma le Atua alofa. Le Atua e tausi ma leoleo. Le Atua e taitaiau ma muliau. Le Atua foi e puipui ma laveai. O le Atua fetalai, o le Atua agalelei, le Atua alofa ma alofa mutimutivale. O le Atua lava lau afio o mea uma. Matou tapuai i lau afio i lenei taeao matagofie. Ina ua ala mai i fanuga lelei lou atunuu ma le lalolagi atoa. Sa o matou taooto i o matou moega i le pogisa ua mavae atu. Sa taumate i o matou loto, pe matou te aulia mai lenei taeao fou. Ae faafetai i lau afio lo matou Atua, aua ua silisili ese lava mea ua e faia ma ofoofogia i la matou vaai. Ina ua matou toe maua le ola mai lau afio, ua matou molimauina ai lenei aso matagofie. Ua faafoisia le malosi o matou tino, aua foi feau ma tiute sa feagai ai le lava i aso ua tuanai atu. Sa galulue punouai ai ou tagata ma lau fanau faatuatua, ma oo mai ai le vaivai o matou tino. Peitai o lenei ua maleifua mai i fanuga lelei ma le malosi ua faafouina. Faafetai le tamaoaiga i le tino, ua e sasaa mai o matou luga, so o se auala ua e finagalo ai. Ua e liligi mai mo i matou, ua e faasoa mai i o matou aiga, ua e faamanuia i matou, si o matou atunuu, i ona taitai, o faauluuluga, ae le gata foi lea o le tagatanuu. Ua e faamanuia i taitai o Ekalesia eseese. Ua e agalelei i aulotu taitasi, e oo lava i lau fanau faatuatua. Ua e agalelei i lo matou ola, e ala i tiute ma faiva sa feagai ai, ina ua mafai ona faatinoina ma ua faataunuuina i le manuia ma le filemu. E le o so matou malosi, e le o so matou poto, po o se agavaa foi ma se talenia o le tagata, ae ona o lau afio na e faatasi mai. Faafetai mo le taitaiga i ala e savavali ai matou vae, te faatonutonu mai i lo matou ola lo matou Atua, pe a oo ina matou fetaiai ma le pogisa. E susulu lava lou malamalama e fai ma taiala, ina ne i sese i matou i lenei lalolagi. Faafetai fautua mai, faafetai apoapoai mai i lo matou ola, i ala e tatau ona matou savavali ai ma amioga e tonu ma talafeagai, tatau ona matou faatinoina. Manuia lou atunuu, ua manuia Ekalesia, ua manuia tagata uma i lou alofa ma lou agalelei. Faafetai i lau Afioga Paia, ua aoao mai ia te i matou lou finagalo ma lou malamalama, aemaise ai o le tele ma le anoanoai o le tamaoaiga ma faamanuiaga ua e tapenaina mo lo matou ola, pe afai matou te mulimulitai pea i lou finagalo. Faafetai i le galuega faifaipea a lou lavagaga, faufautua, tuumumusu i o matou loto, e apoapoai mai ia te i matou lo matou Tama. O lo matou faafetai sili ona o Iesu Keriso ma le taulaga na ia saunia, e ala i lona soifua ofoina mai, fai ma faaolatau. E ia mamā ma magalo ai lo matou ola, ia tumau pea i lau afio le viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Ngā lea lo matou Atua e le o i matou o ni tagata atoatoa, e silafia lava o matou leaga. Leai foi se mea matou te faia e lilo i lou silasila mai lo matou Atua. Matou faamaualalo ma le talitonuga o matou loto, matou o tagata agasala, matou o tagata leaga, matou o tagata faatauvaa. Matou tatalo ai ia e agalelei, avea ia le toto paia o Iesu Keriso na faamaligiina i luga o le sa taua, ina ia mamā ma magalo ai lo matou ola. Matou tatalo i lenei taeao, ia e agalelei ma faamanuia mai, aua foi lou aso paia i tapuaiga, e i ai le agaga o lau afio e molitai ai feau, ia toto ifo i o matou loto, ina ia iu ma le filemu, lenei aso i ona tiute ma ona faiva. Ia lagona e lou atunuu ma le lalolagi atoa lou fetalai mai, ina ia fai ma taiala e matou te savavali ai i manuia o lau afio ma lou finagalo. Faamanuia ia Samoa ma lana taitaiga i ona taitai. Ia i ai le tonu i galuega o latou faia. Ia i ai le moni ma le faamaoni. Ia o latou galulue foi ma le filiga ma le silasila alofa i tagatanuu uma o Samoa. Ia agalelei foi i taitaiga a taitai o Ekalesia. Ia faia mea uma ma le tonu, ia mulimulitai foi i le faasinoga a lou lava Agaga, ina ia manuia ai le lautele o e faatuatua i lou lava Suafa. Faamanuia i Faauluuluga o Faalapotopotoga ma Sosaiete. Ia i ai lou agalelei o matou Atua i taitaiga totonu o afioaga ma itumalo. Ia i ai foi ou manuia i taitaiga i totonu o aiga. Ia manuia tagata lautele, o alo ma fanau o Samoa, i so o se faaga a tama, i so o se taleni, i so o se tiute ma so o se faiva, ia faapupulaina e lau afio a latou taleni. Ia foaina foi le poto ma le malamalama, o le atamai ina ia iloa ona ava ma matatao i lau afio. Faamanuia lau afio i au auauna galulue, o e o lo o saili ia maua le filemu mo Samoa ma ona tagata. Ia i ai lou agalelei ma au faamanuiaga i e o ofoina atu galuega fesoasoani, aemaise foi o e o lo o tautua i totonu o falemai o le tausiga o le filemu, ae le gata i lea lo matou Atua. O e o tatalo e ala i tamā ma tinā ua afu le soifua, o lo o tui le mulipapaga i totonu o aiga, aua se manuia o lou atunuu, ekalesia, o nuu ma aiga i le lumanai. Faamalolo i mai o feagai ai ma le tagata ui. Ia faamaloloina e lou mana laveai lo matou Atua, faafoisia lo matou malosi, ina ia atoatoa ai le tagata aua tiute ma faiva ua e valaauina ai. Agalelei i fuafuaga o lou Aso Paia. Ia galue pea le agaga o lau afio i o matou loto, ina ia o matou lagona lou fetalai mai. Matou tatalo lo matou Atua, se taimi o matou faalogologo i lou fetalai mai. Pai mai le mana, lau upu folafola i o matou loto, liua ai o matou tagata tuai, a ia faafouina lo matou ola. Matou manatua tama fanau o lou atunuu, so o se faaga a tama, tautua ma galulue i galuega i atunuu e mamao, ia oo atu i ai au faamanuiaga e puipui lo latou ola, faamanuia i le faaaogaina o le soifua ma le auaunaga. Matou tatalo foi lo matou Atua, fesoasoani mai i le tagata lava ia, i moomooga o le loto ma le naunautaiga faale-tagata. Matou ofo faatasi atu ma matou tatalo, ina ia faia pe i ai lou lava finagalo, ae le o matou loto faatauanau. E ala lava i Suafa o Iesu ua ole ma matou tatalo atu ai nei. Amene. O le a tatou vii atu i le Atua i Lona viiga e 28. 28 le viiga o le Atua tatou te vivii ai. le tusi sa tatou faitauina, Luka lona mataupu e 17. Ou te fai atu ia te outou, o lea lava po e i le moega e tasi tagata e toalua, e avea le toatasi ae tuua le tasi. Manatu autu o le lauga, Tapena ma vaai mamao. Tapena ma vaai mamao. Ua manino lava i le mafaufau, e le fai mo i tatou lenei lalolagi. Ua na o se nofoaga ina ia tatou ola tapena ai, aua ua tatou iloa o le aso ma le tausaga tatou te fananau ai ma outou soifua ai, o le aso foi ma le tausaga tatou te tuua ai lenei ola. A o le lalolagi lava na faia faapitoa mo le tagata, ia iloa ona ola tapena ma tausi lelei i mea uma. O lona uiga, ia iloa e le tagata ona fuafua tatau ma vaai mamao. O le olaga e vaavaalua le lelei ma le leaga. Ua tatou ola foi ma le mautinoa e i ai aso lelei e talimalu ai mea uma, ae i ai foi ma aso faigata e soua ai le filemu ma tatou utia ai i faafitauli o le olaga nei. Ma ua moomia ai le vaai mamao a le tagata i lona lumanai, ina ia fuafua tatau i ai lona soifua. Ua faapena lava le aoao mai e le fai Evagelia o Luka, ma lona faaauuinaina o saunoaga a le Alii Faaola i ana upu faafaataoto i ituaiga tagata e mau faatasi ma taooto faatasi. Ae a oo mai le taimi, ona tuueseeseina lea o ala tatou te agai ai. Tagata na taooto i le moega e tasi, ua faatusa lava i le olaga nei, ma ituaiga tagata o lo o soifua faatasi, tagata tapenapena ma tagata ola faatamala, tagata sauniuni ma tagata faapalopalo, tagata faatuatua ma tagata ola soona fai, tagata filemu ma tagata ula vavale. O ituaiga tagata e faafeagai o latou olaga o lo o i ai i lenei lalolagi, ua momoli ai le feau o le Faaola, ina ia vaai mamao le tagata i le lumanai. Ia mamao lava le vaai i le taunuuga o le ala o lo o savavali ai. Ina ia manino i le tagata le taunuuga ona tapena lea i ai ma le mataalia. Ia lelei ona tapena ma ia matuā sauni ma le atoatoa i ai. E le o laualuga i le manatu na o le tagata ua faatuatua ia matuā sauni ma vaai mamao i le taunuuga e ala i le ola faaola. Ina ia toaga pea e tatalo ma le faamaoni, tumau pea i le loto maualalo ma le onosai, pipii pea i le Atua ma le loto faatuatua e manuia ai. O lona taunuuga o lo o tulimatai e fai le maota o le Atua ma ona nofoaga. O ana tapenaga o le tumau pea i le faatuatua ma le tatalo. Ia faaauauina pea le loto maualalo ma le faamaoni, onosai ma le faapalepale i mea lelei, manuia ai le soifua. Faatasi ai ma le mulimulitai pea i le finagalo o le Atua. O le tagata lea ua faauiga i ai le ua amia, pe a oo ina valaau mai le Atua, ae tuua ai le isi. Ua le faapito autasi le manatu o le Faaola na o e ua tapena, ae ua afea ai foi ma e o lo o faapalapala. O e ua leai se naunautaiga e fia agai i luma, Ua le iloa ona tapena lona olaga mo se lumanai lelei. Ua ola i se olaga a foliga ua tuulafoaiina. A o le tatalo a le Faaola, e ui ina avea le isi, ae i ai foi le avanoa e fotuai ai se faamoemoe mo le ua tuua. Aua e le faapea ua lafoaiina, ae ona ua leai se naunautaiga o le loto e faatuatua ai. Lea ua aumai ai aoaoga mo lenei feau, ina ia tapena tagata uma ia vaai mamao foi i le lumanai ma lona taunuuga. Tatou te tuua uma lava lenei lalolagi. A o le lumanai le iloga ma le le iloa, e eseese ai ala tatou te savavali ai. A o le popolega foi lea o le Alii, ina ne i sese le moemitiga a le tagata, ma iu ai i le ala e le o lona finagalo lea. E afua ai ona naunau mai ia tepa i luma ma fuafua tatau lou ola. O le feau faamalosiau, o se faamanatu foi faaleagaga i lenei taeao, Samoa ma le lalolagi. Tautuana lou lumanai. Ne i e vale tuulima i lou le vaai mamao ma lou faatamala. Ne i e manatu ua solo malu le olaga nei, ona fai lea ma ala e lape ai lau silasila i le lumanai. Ae ao pea ona faamanatu atu, tatou te le iloa lava le aso ma le taimi, ma le mea e tupu i le isi minute o i luma, ua na o le Atua lava. Ua tatau ai lava le papai mai o lenei feau taua, tapena ma silasila mamao i le lumanai, ia taunuu lava lo tatou ola i le Atua ma Lona Maota. Aua le popole i le lalolagi, aua e leai se mea e tumau. E le fai foi lea mo i tatou. A o le iu atu, a o le iu atu o lo tatou ola e fua i le soifuaga sa tatou tapena i lenei taimi. E moni lava e pule le tagata i le faiga o lona ola ma le ala e soifua ai, a o le feau fia momoli atu, ina ne i toe tomanatu ane i le fia suia o le ola, ae ua fuli mai le malamalama o le Atua. E le i maliu fua le Alii, o le alofa e tapena ai le tagata ina ia iloa ona ola faatuatua ma ola tapena mo le lumanai. Aua e le fano lava se tasi e faatuatua ia te ia. Aua o le fai Salamo foi ua faapea mai, Ua silafia e le Alii le ala o e amiotonu, ae fano lava le ala o e amioleaga. Tatou talia ma le faatuatua faamaoni le faaolataga na ia saunia. Ia manuia lenei aso paia Samoa ma le lalolagi i tapuaiga. Ona o Iesu. Amene. Le a tatou faaiu i le tatalo. A le manuia ma le filemu o lau Afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ma le mafutaga le motusia ma lou lava Agaga Paia, ia tumau mai lea i o matou luga, ma luga o lau fanau uma i le lalolagi, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.